Non lo so, no. Sì, no, ci sta, però. Ti arrampichi come Spider-Man. È che, no, siccome si è rotto il gancino, dovevo avere lo scotch, ma... Devi agganciarla alla molla sotto, non a quella sopra. Piace. Abbiamo fatto il possibile. Vado a cercarla che è già partita. Come si chiama? Oliarzano 11, Montagnana. Ma come funziona questa poi? I punti li inserisci tu? Lo so, cosa facciamo solo? 205 euro collegamento, sono 2,50 euro. Manca un pochettino di campo. Dimmi. UY8JU. Che c'è l'auto? UU, c'è l'auto, sì. Sto parli di... Errore. Sì, sì, no, no. Se vai all'1:15. Sì, si sono piazzati, si sono messi. Eh sì, ma non Ho visto che era 18. Mi fresca. Se vince. Tutti me la destra.